Ma be xêr bira. Wes a, se kena? Allah razî bo. Ti senî, şima baş ê? Haq to ra kî razî bo. Kotî yena no mî guretî? Yaban ra yenê. Ha, yaban ra yena. He. Yaban kotî yo? Ha, şuya cî ra çerenê. Namê to çik o bira? Namê mi Fikrî. Namê to Fikrî yo? He. Çond mîyê to estê? 80 hebî. He? 18 tane. He. He. Namê na çik o bira? Namê ma çin o, wela ma mano. Ma namê pê hîç panîyeno wa. Ya, bena kot nîne? Bena ke saxmîş kena. He. Sena. Bena dosena. He. E, hay şî? Wa şîrê şima tada. Pîya ra çarnîme bêrîme. He. Ya, bê. Su, ver su, ver su. Koy, koy, sor, sor.